أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Chers frères et sœurs, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou size azordi se lanbelisman an Islam, setadir ki Lislam, ki bann regleman ki Lislam finn amene konsernan sa aksion lanbelisman, enn dimoun li fer li paret zoli. E sa size la ki fer nou swazir li, se parski parfwa ena sertin bann dimoun zot panse ki lanbelisman li konsern zis bann dimoun ki pa pratikan. Bann dimoun ki lwin depi din, se zot ki interes zot avek zot laparans, se bann la ki anbelir zot. Sertin li panse lanbelisman li konsern zis bann zenn sa, bann ki aze, non. Sertin li panse lanbelisman li konsern zis bann madam sa, bann madam zot servi bann makiyaz. Enn misie li pa sipoze fer bann kiksoz parey. Alor se pou sa bann rezon la, pou klarifie enn tipe seki Lislam finn ansegne konsernan labote, konsernan lanbelisman, ki nou finn swazir sa size la. Abdullah ibn Mas'ud, radiyallahu anhu, li dir ki le Profet, sallallahu alayhi wa sallam, finn dir, li pa pou rant dan Jannat selwi ki dan so leker li ena larogans, mem si li, kouma dir, pwa enn atom. Setadir mem sa kantite la tigit, si ena larogans dan li, sa dimoun la li pa pou rantre dan Jannat. Enn personn finn dir, O Mesaze d'Allah, be enn parmi nou, enn kikenn li kontan ki so linz li zoli, li kontan ki so savat li zoli. Ena dimoun li kontan met enn zoli linz, enn zoli savat. Alor li pe anvi demande, eski kan enn dimoun li finn azir koumsa, li met enn zoli linz, li met enn zoli savat, eski sa montre ki li ena larogans dan li? Li finn reponn li, li dir li, anverite, Allah li zoli e li kontan labote. Anverite, Allah li zoli e li kontan labote. Larogans, se rezet laverite e mepriz bann dimoun. Larogans, se rezet laverite e konsider bann dimoun ki bann la zot inferyer. Sa hadis la raporte par Imam Muslim e Imam Tirmizi. Konsernan sa fraz kot le Profet, sallallahu alayhi wa sallam, pe dir ki, sertennman Allah li zoli. Allah li zoli dan so zat. Kouma li ete, Allah li zoli. Allah li zoli osi, so bann atribi, so bann kalite ki li ena, se bann kalite, se bann atribi ki zoli. Allah Taala li zoli, so bann aksion ki li fer osi, se bann aksion ki zoli. Se bann aksion ki bann lespri, bann dimoun ki sin lespri, zot aprouv bann aksion ki Allah finn fer. Zot admet, zot rekonet ki sa bann aksion la, se bann aksion ki meyer, e zot apresie bann kiksoz ki Allah li fer. E dayer, Allah Taala, li finn anbelir bann kiksoz ki li finn kre. Kouma dan soura As-Sajda, ayat 7, Allah Taala dir, "الذي أحسن كل شيء خلقه." Allah limem ki finn fer zoli tou bann kiksoz ki li finn kre. Alor, tou bann kiksoz ki Allah finn kre, li finn fer li zoli. Koumsamem, Allah Taala dir konsernan kreasion insan, "وصوركم فأحسن صوركم." Allah Taala, li finn form zot. Allah Taala ki finn donn nou sa form la. E Allah Taala, li finn fer nou form zoli. Insan, li kreatir ki pli zoli parmi bann lezot kreatir ki Allah finn kre. Nou form ki Allah Taala finn donn nou, se form ki pli zoli. E Allah Taala dir dan soura 18, ayat 7, "إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها." Sertennman, nou finn met seki ena lor later kom enn anbelisman pou later. Allah Taala, li finn anbelir later avek sa bann kiksoz la. E ena bann lezot ayat ankor ki montre ki Allah Taala, li finn kre bann kiksoz e li finn fer bann kiksoz la zoli. Allah Taala, li finn ordonn bann serviter pou zot get seki Allah Taala finn kre kom bann kreatir ki enorm, afin ki sa pous sa bann dimoun la pou ador li inik e pa donn li okenn asosie. Allah Taala dir, "ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا؟" Eski zot pa finn get kouma Allah Taala finn kre set lesiel enn lor lot? "وجعل القمر فيهن نورا." وجعل الشمس سراجا, e Allah li finn fer lalinn, e lalinn ena enn refleksion de lalimier avek li, e Allah Taala finn fer soley, soley se enn lalanp, soley li finn fer li kom enn lalanp. Alor, parey kouma Allah subhanahu wa taala, li finn anbelir so kreasion, li finn fer sa zoli, li kontan labote depi bann kreatir ki li finn kree. Allah Taala, li kontan ki so bann serviter, zot anbelir zot. E Allah Taala, li pa kontan ki so bann serviter, zot negliz zotmem. E finalman, zot paret dan bann laparans ki pa apresiab, bann lalir ki pa apresiab. Allah Taala, li pa kontan sa. Dan Soura A'raf, ayat 26, Allah Taala dir, يا بني آدم, o zanfan Adam, قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا. An verite, nou finn desann lor zot labiyman. Nou finn desann lor zot labiyman, يواري سوآتكم. Sa labiyman la, li kasiet zot bann parti prive. Alor, li kouver zot lekor. Allah Taala, li pa finn aret la mem. Me li dir osi, وريشا, li finn desann sa labiyman la, pou ki labiyman la vinn enn anbelisman pou nou anbelir nou avek sa. Alor, li pa sifi ki ena linz lor nou, ki ena kiksoz pou kouver nou lekor, me sinon dimoun li ti kapav pran bout pre la, li kouver so lekor. Li kouver lekor la. Allah Taala pa dir zis, li desann kiksoz pou kouver nou lekor. Li dir, li desann kiksoz pou kouver nou lekor, pou kasiet nou, e anmemtan, se enn anbelisman, setadir pou fer nou zoli avek sa labiyman la. Pa bizin ki enn dimoun li pran kiksoz ki, sipa ki lepeser, sipa kalite li vilin, li pe zis kouver li. Me, li montre ki dimoun la, li desann kiksoz pou li anbelir sa personn la avek sa. Allah Taala, li finn blam bann dimoun ki rezet lanbelisman ki Allah Taala finn desann, bann labiyman. Li dir dan mem soura, Soura A'raf, ayat 32, قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق. Dimann bann la, o Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kisannla ki finn fer haram lanbelisman, labiyman ki Allah finn fer sa sorti pou so bann serviter e osi bann rizq, bann nouritir ki bon, sannla ki finn fer sa haram. Savedir sannla ki pe gard li lwin, ki pa pe rod met sa bann zoli labiyman la, ek sannla ki pa pe rod konsom sa bann bon manze la. قل, inform bann la. هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا. Sa bann anbelisman la, li pou bann ki ena iman lor sa lavi dunya la, خالصة يوم القيامة. E sa, li pou zis pou bann la zour qiyama. Alor, lor later, li pou bann ki ena iman, inkli bann kafir osi pe servi sa. Me zour qiyama, sa bann zoli labiyman la, sa bann bon manze la, laba, li pou zis pou bann ki ena iman. Bann kafir pa pou gagn bann zoli labiyman, bann kafir pa pou gagn bann bon manze dan seki bann abitan Jannat pou gagne, bann la dan lanfer, zot pa pou gagn sa. Alor, sa bann ayat la finn montre nou ki Allah Taala, li finn desann labiyman, li finn donn nou sa pou nou anbelir nou. E Allah Taala, li trouve, li dezaprouv, li rezet konportman bann dimoun ki dir, non, non, nou pa interese sa bann zoli labiyman, nou pa pou nou sa. Kan nou get Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, ki li explik seki ena dan Koran, e li, li selwi ki finn aplik tou seki ena dan Koran alalet, Abdullah bin Abbas, radiyallahu anhuma, li dir, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe abitie pou zour Eid, li ti pe met enn long labiyman ki ti blan. Li ti pe abitie met enn long labiyman ki ti blan. Sa, li raporte par Imam Tabarani. E Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe abitie anbelir li dan sertin bann lokazion, e sirtou kan ti ena bann delege ti pe vinn get li. Kan ti ena bann delegasion ti pe vinn avek li, alor li ti pe met so zoli labiyman. Al-Bara radiyallahu anhu, li dir, le Mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam, li ti enn personn ki so tay li ti mwayenn. Savedir li pa ti ni enn zean, ni li pa ti enn nen. Li ti enn dimoun ki enn tay normal. E ant so de zepol, li ti larz. Ant so de zepol, li ti larz. So sevelir, so seve, li ti bien fourni, li ti abondan, e li ti vinn ziska kot so zorey termine la. Li ti ena lor li enn long labiyman ki kouler blan. Li dir, zame mo pa finn trouv enn labiyman ki ti si zoli kouma sa labiyman la. Ki Allah avoy benediksion e lape lor le Profet sallallahu alayhi wa sallam. Alor, get isi, sa sahabi la, Al-Bara, li dir, li ti ena, li ti pe met enn labiyman kouler blan, li dir, zame mo finn trouv enn lot labiyman ki si zoli kouma seki le Profet sallallahu alayhi wa sallam ti pe mete. E dan lepok Ali radiallahu anhu, ti ena sa fitna, bann Khawarij la ti leve. Bann la ti opoz Ali radiallahu anhu, e bann la ti separ zot depi kan Ali radiallahu anhu, zot ti pe opoz li. Li ti al get Ali radiallahu anhu. Kan li ti al avek li, li dir li koumsa, Ali radiallahu anhu, li dir avek Abdullah bin Abbas, al avek sa bann dimoun la, al koz avek zot, al koz avek sa bann dimoun la. Li dir, mo finn met mo pli zoli labiyman ki mo ti ena depi Yemen. Ki li dir, mo finn met mo pli zoli labiyman ki mo ti ena depi Yemen. E Abu Zumayl, enn parmi bann narater, li dir, Abdullah bin Abbas, li ti enn dimoun ki ti zoli e li ti bien koni. E Abdullah bin Abbas dir, alor mo finn al avek bann la. E kan mo finn al laba, bann la inn dir mwa, bienvenue à toi, o Ibn Abbas. Ki ete sa? Labiyman zoli koumsa to mete la. Alor bann la pe trouv sa drol, li kouzin di Profet sallallahu alayhi wa sallam, li enn dimoun ki bien pratikan, me ki li gagne? Li pe interese, li met enn zoli linz koumsa lor li. Bann la dir li, ki ete sa? Li dir, kifer eski zot pe repros mwa pou sa labiyman ki mo finn mete lor mwa la? Li dir, anverite, mo finn trouv lor le mesaze d'Allah, sallallahu alayhi wa sallam, pli zoli ki ti kapav ena parmi bann labiyman. Li osi, li pe dir, li finn trouv le Profet, sallallahu alayhi wa sallam, met pli meyer, pli zoli ki ti kapav ena parmi bann labiyman. E sa, li raporte par Imam Abu Daoud. Donk la, sertin dimoun ki dir ki, bon, pratikan mwa, alor pa pou interes mwa pou mete sa bann zoli linz la mwa, dimoun la, li pe fer erer. Parski le Profet, sallallahu alayhi wa sallam, li dimoun ki pli pratikan ki ena, me selman ena bann lokazion, li met bann linz ki ti pli zoli ki ti ena sa lepok la. E Abdullah bin Abbas, ki li osi li enn dimoun ki pratikan, li osi li finn swiv so prinsip, li met enn zoli labiyman. Kan li pe al pou negosie avek sa bann dimoun ki ti opoz Ali radiallahu anhu, li finn al dan sa fason la. E dayer, le Profet, sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe ordonn so bann konpagnon pou ki bann la osi zot anbelir zot. E li ti pe dezaprouv kan sertin bann dimoun ti pe negliz zot mem, e bann la ti pe paret avek enn laparans, bann linz ki ize, e osi enn move laparans, li ti pe dezaprouv sa konportman la. Abdullah bin Abbas, li dir ki le Profet d'Allah, sallallahu alayhi wa sallam, finn dir, sertennman, labonn kondwit e osi enn bon lalir, enn lalir ki konvenab, ki respektab, e lamoderasion, se enn parti de 25 parti de laprofesi. E sa, li raporte par Imam Abu Daoud. Alor, remarke ladan, li mansionn kan enn dimoun ena enn zoli lalir, enn zoli laparans, enn laparans ki konvenab. Alor, li pa pe paret, koumadir, enn boufon dan lasosiete, me li ena enn laparans ki korek, ki akseptab. Koumsa mem, le Profet, sallallahu alayhi wa sallam, finn dir, met parmi zot labiyman, met labiyman ki blan, parski sa se meyer de zot labiyman, e servi samem kom kafann pou zot bann dimoun ki finn mor. Sa, li raporte par Imam Tirmizi, Abu Daoud e Ibn Majah. Ladan, li dir nou, li rekomann nou pou met labiyman blan. Alor, li bon dimoun li met sa, me ena bann hadis ki montre ki le Profet, sallallahu alayhi wa sallam, li finn met lezot kouler osi. Me selman finn rekomann nou pou met kouler blan e servi sa kom kafann pou nou bann dimoun ki finn mor. E li finn dir labiyman ki kouler blan, se meyer de nou bann labiyman. Me sertin dimoun, zot pa kontan pou met labiyman blan. Zot met bann labiyman ki kouler fonse, kifer? Pou zot kasiet bann defo, parski se enn bann pares. Se enn bann pares, se enn bann neglizan, zot pa begne bien. Alor, enn labiyman blan, li pou fer salte paret bien lor la. Kouma li pou transpire enn tigit, anba so lebra pou fini trouve li sal. So kol pou fini trouve li sal. Alor, dimoun la, so neglizans, so pares, li kasiet li par met bann labiyman fonse. E aster, dan nou lepok, nou trouv enn sek inn leve, bann gotik, hein, bann swiver de Marilyn Manson, bann la zot abiy zot an nwar, zot pintir zot lasam kouler nwar, tou zot kontan zis nwar mem. Blan la, zot gagn lager sa. Zot pa kapav trouv sa. Ziska mem, ena sertin zenn, dan Port Louis, linn pintir so lasam kouler nwar. Mazinn kou, kalite sa. Ziska so lasam, linn pintir sa kouler nwar. Li pe swiv sa sek la. Alor, nou bizin fer bien atansion. Donk, nou redir, li rekomande pou enn dimoun met labiman blan, me li permisib pou met bann lezot osi. E blan, se enn labiman ki ena sinplisite ladan. Se enn zoli labiman. E osi, li dir nou servi sa kom kafann. Dan sertin bann lokazion kot ena bann group, par exanp bann jamaat, kouma lokazion namaz an jamaat, oubien zour vandredi, oubien zour Eid avek Bakrid, li bon ki enn dimoun li met so zoli linz. Allah Taala pe dir, "Ya bani Adam, khudhu zinatakum inda kulli masjid." O bann zanfan Adam, pran zot anbelisman a sak fwa ki zot pou fer sijda, setadir a sak fwa ki zot pou al masjid, a sak fwa ki zot pou al pou fer salat, alor met zot zoli labiman. Met zot ornman, zot zoli labiman. E la nou trouv ki enn dimoun fode pa li fer neglizans. Nou remarke enn dimoun kan li pou al travay, li abiy li bien. Parski li kone laba, li pou gagn pwin lor so laparans ki li pe prezant divan bann la. Li pa pou al laba, so seve sifone. Li pa pou al laba, sipa so bouton li large, li pa pou fer bann kiksoz parey. Me enn dimoun li ena enn laparans ki korek. Me kan dimoun li pe fer salat osi, li bizin met enn zoli labiman ki fer dimoun la paret enn zoli laparans. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, selwi ki finn begne zour vandredi e li finn met so pli zoli linz ki li ena. Alor la, Lislam pa'nn fixe enn labiman pou bann zom mete. Li dir li finn met so pli zoli linz ki li ena. Alor kot sa dimoun la, li ena tel labiman pli zoli, lot la la, se tel labiman ki pli zoli, ou lot la, se tel labiman ki pli zoli. Sakenn ena enn labiman, enn kalite ki li trouv sa li pli zoli. E sa dimoun la, li finn met so parfin si li ena kot li. Answit, li finn al Jouma, e laba, li pa finn sot likou bann dimoun, e li finn fer salat kantite ki Allah finn ekrir pou li. Setadir, li fer kantite rakat ki li kapav, de, kat, sis, wit, pa'nn fixe konbien li fer kan li finn al masjid. Answit, li finn ekout atantivman kan imam finn sorti, ziska ki imam la finn termine avek so salat. Alor dimoun la, li finn ekout khoutba, kan imam inn koumanse inn fer, inn ekout sa, ziska ki salat finn termine, sa aksion ki dimoun la finn fer, li pou efas bann tipti pese ki dimoun la inn fer, pran depi sa Jouma la ziska lot Jouma ki pou vini. Alor, sa dimoun la, li gagn sa aksion ki li'nn fer la, pou efas bann pese, pran depi sannla ziska Jouma ki finn pase la. Depi semenn pase, vinn ziska sa Jouma la, tou bann erer, tipti pese ki li'nn fer, sa li pardone. Se enn hadis ki hasan e raporte par Imam Abu Daoud. Aisha radiallahu anha, li dir, bann dimoun ti pe abitie vinn Jouma, zot ti pe sorti depi zot landrwa, e bann la kan zot ti pe vini, zot ti pe vini dan bann linz ki an lalenn, bann linz ki an lalenn, e sa bann dimoun la ti pe gagn lapousier lor zot. Alor, imazinn enn dimoun ki transpire, e anmemtan aster gagn lapousier lor li. Donk, li dir, ti pe gagn sertenn loder avek bann la. Enn parmi sa bann personn la, setadir ki pe sorti depi lwin, ti pe vinn Jouma, li'nn vinn kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li finn vinn pou zwenn li. E Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li ti kot Aisha radiallahu anha. Lerla, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir avek sa dimoun la, si zot ti begne, si zot ti netway zot pou sa zour la, setadir si zot ti fer sa aksion la, li ti pou enn kiksoz ki ti pou bien apresiab. Si zot ti begne pou sa zour la, sa raporte par Imam Bukhari, Imam Muslim. Alor la, nou trouv, kan sa dimoun la prezant divan li e pe gagn sertenn loder avek li, li montre dimoun la, li ti meyer, li bon, li gagn enn lafoul, enn asistans, alor zot pran enn bin. Abdullah ibn Salam, radiallahu anhu, li dir, li finn tann Lemesaze d'Allah, sallallahu alayhi wa sallam, dir, alor ki li ti lor mimbar, enn zour vandredi, ki li dir, pena okenn blam, pena okenn repros lor enn parmi zot, si li finn aste pou so zour vandredi de linz apar so labiman ki li mete pou li travay. Sa raporte par Imam Abu Daoud e Ibn Majah. Alor ladan nou trouv, pe rekomann dimoun e osi pe dir pena okenn blam. Donk pa Repros dimoun la. Pa dir li se enn dimoun ki pe fini so kas lor labiyman. Li dir pena okenn blam, pena okenn repros. Si enn dimoun pou so zour vandredi, li ena aste de labiyman. De labiyman ki fer, parski lepok avan, bann la ti pe met izar, alor depi anba, kouma bann haji, enn se anba izar, depi lonbri ziska anba, anba zenou. E lao se rida. Alor akoz sa, li dir de labiyman. Me aster, dimoun si li pou met enn sel pies, oubien de, oubien trwa, alor pena nanye de mal ladan. Donk li dir, pena okenn blam lor enn dimoun ki li aste, espesialman li met sa pou so zour vandredi, enn labiyman ki espesial, apar so linz ki li mete ordinerman. Get enn lot personn ki dir, Abul Ahwas, li pe raporte depi so papa. Papa la inn dir, mo ti vinn kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dan enn labiyman ki ti ize, enn labiyman ki so kalite ti inferyer, li ti enn move kalite. Inn prezant divan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dan enn labiyman ki so kalite ti inferyer. Lerla li dir, eski to posed dibien twa? Li demann sa personn la, eski to ena rises, to posed dibien? Dimoun la dir, wi. Li dir li, ki kalite dibien to ena? Ki kalite rises to ena? E sa personn la ki dir, li dir, sertennman Allah Taala finn donn mwa bann samo, li finn donn mwa bann mouton, li finn donn mwa bann seval, e li finn donn mwa bann esklav. Imazinn ki kalite posede li ti posede sa dimoun la. Li ena samo, mouton, seval, li ena osi esklav. E ki kantite posede sa dimoun la ti posede. Me la osi, li pe met labiyman ki kalite inferyer. Li pe met enn labiyman ki so kalite li inferyer. Lerla Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn dir li, kan Allah Taala finn donn twa dibien, alor les tras ni'mat Allah aparet lor twa. Allah Taala so zenerozite ki li fer lor twa, les sa aparet lor twa. Donk, pena nanye de mal. Si enn dimoun, li met enn labiyman ki so kalite li ser, enn kalite siperyer, so pri li ser, pena nanye de mal. Pa'nn fixe ki enn dimoun, li bizin met zis tel kalite labiyman. Donk, si dimoun la, li pe met tel labiyman, e li enn parmi bann dimoun ki posede, pena nanye de mal. Okontrer, inn rekomann li. Kan Allah Taala inn fer faver lor twa, alor les tras faver Allah e Allah so zenerozite ki li finn azir anver twa, inn donn twa tel kiksoz, tel kiksoz, alor servi li. Donk, enn dimoun, li gagn drwa, depandan lor so stati ki li ena dan lasosiete, li abiy li dan sa fason la. E sirtou ki, kan sa dimoun la pe abiy li koumsa, li pe montre ki li pe servi e li pe apresie kiksoz ki Allah finn donn li. Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu, li dir, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti vinn ver nou. E kan li vini, li finn trouv ti ena enn misie ki so seve ti sifone. Lerla li finn dir, eski sa personn la, li pa finn gagn kiksoz pou li dres so seve, pou li pengn so seve? E li finn trouv enn lot ki li ti ena labiyman lor li, so linz ti sal. E lerla li dir, eski sannla, li pa finn gagn delo ki li ti kapav lav so labiyman? Sa, li raporte par Imam Abu Daoud e Imam Nasa'i. Donk, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kan li vinn kot bann la, li trouv ki enn parmi zot, so seve sifone. Alor, li pa dir, wi, li bon la, li bon la. Sa montre ki zot bann dimoun ki, hein, pa interese ek sa dunya la. Zot bann dimoun ki pe viv zis axirat. Bizin kontign koumsa. Kan li trouv lot la, so linz sal, li pa dir li, wi, li bon la. Li pa al tap so lezot, tap li, li bon la, li bon la. Sa, se enn zoli sign ki montre to pa interese ar sa dunya la, to pe viz lao, to pe viz axirat. Me plito, ki li dir, eski sannla pa'nn gagn kiksoz pou dres so seve, pou pengn li? Eski lot la pa'nn gagn delo pou li lav so linz? Alor, li dezaprouv sa fason ki sertin dimoun paret dan lasosiete. E sertin dimoun ki posede dan nou lepok, li marse avek savat leponz, savat dodo. Li kan bann dimoun ki bien posede, me li met savat dodo. Mo pa pe egzazere, mo pa pe invante. Se kiksoz ki mo trouve. Dimoun la posede, me li marse ek savat dodo, savat leponz la. Me enn move fason. Sa dimoun la, so kalite, so kantite ki li posede, li panse kan li pe abiy li koumsa, li pe rod montre ki li pe abstenir depi sa dunya la. Me okontrer, dimoun la, li pe atir kritik bann dimoun lor li. Li pe okazionn dimoun pou kritik li. E vreman, kouma dimoun dir, sa li posede la, sa kalite la, sa kalite labiyman li pe mete, sa kalite savat la li pe mete. Li pe atir kritik, li pe okazionn dimoun pou koz so koze. Alor, fode pa enn dimoun li azir koumsa. Enn koz konsernan anbelisman, bann misie e bann madam, zot toulede, zot konserne par sa. E dayer pou bann madam, akoz zot natir ki zot kontan lanbelisman, finn fer halal pou zot sertenn kiksoz ki pou bann misie li haram, bann misie pa gagn drwa servi. Me pou bann madam, inn les zot servi sa. Abu Musa, radiyallahu anhu, li dir ki le Mesaze d'Allah, sallallahu alayhi wa sallam, finn dir, finn fer halal lor e laswa pou bann madam depi mo ummat. Finn fer halal lor e laswa pou bann madam depi mo ummat e finn fer sa haram lor bann misie. Laswa natirel, li bann extra ser sa. Extra ser. Me enn dimoun, li kapav propriyeter magazin, li kapav enn prins, li kapav enn lerwa. Li enn mizilman, li pena drwa pou li met laswa natirel. Li pena drwa met sa. Li haram lor bann zom. Laswa, li permisib pou bann madam mete. E lor, nou deza konn so valer, li permisib zis pou bann madam. Misie pa gagn drwa met li. La osi, pourtan, hadis inn fer sa haram lor bann misie e inn otoriz bann madam servi sa. La osi, bann madam, malerezman, zot pa trouv ki Lislam inn onor zot. Zot pa trouv ki Lislam finn donn zot bann kiksoz, bann faver. Zot trouv plito se bann Oksidan, hein, se bann la ki finn donn zot bann drwa. Se bann la ki finn donn zot bann liberte, bann kiksoz. Alor, li bon reflesi enn tipe e rezone pou trouve kouma Lislam finn pran kont zot natir ki zot ena, bann madam, ki zot kontan lanbelisman, alor finn donn zot lotorizasion pou servi sa bann kiksoz la ki finn fer sa haram lor bann zom. Le Profet, sallallahu alayhi wa sallam, li finn osi aprouv dan so lakaz kan so madam finn anbelir li. Aisha, radiyallahu anha, madam di Profet, sallallahu alayhi wa sallam, li dir, le Profet, sallallahu alayhi wa sallam, ti rant kot mwa enn fwa e li finn trouv ki dan mo lame ti ena bann bag, bann bag ki an larzan. Li demann mwa, li dir mwa, "Ki ete sa, Aisha?" Mo dir li, "Mo finn met sa pou mo anbelir mwa, pou mo fer mwa zoli pou twa, o Mesaze d'Allah." Lerla li dir mwa, "Be eski to pey zakat pou sa?" Mo dir li, "Non, oubien kiksoz ki dan sa moman la, Allah finn oule mo dir." Li dir, "Be sa pou sifi pou twa, pou fer twa gagn pinision dan lanfer." Sa raporte par Imam Abu Daoud e Imam Daraqutni e Hakim. Ladan, kan Aisha radiyallahu anha finn reponn li e inn dir li, "Mo met sa, mo pe anbelir mwa, mo pe fer mwa zoli, mo pe fer mwa atiran pou twa," pa dir li, "Ki ete sa?" Dan mo lakaz, mo madam, ki bizin per Allah, li pe al interese bann kiksoz parey, lanbelisman, tir sa zete. Pa dir ou sa. Dan nou lepok, ena sertenn dimoun, li defann so madam pou abiy li, pou makiy li, dan so lakaz pou li. Parski li trouv madam la bizin pa fer sa. Enn dimoun, li bizin pa res gard, li bizin pratikan, lanbelisman pa pou twa sa, pou bann lezot sa. Bann ki pe viv dan dezobeisans, bann ki pena din dan zot. So madam inn dir, "Mo pe anbelir mwa, mo fer mwa atiran, mo fer mwa zoli pou twa." E li aprouv so aksion. Me selman li montre li ki sa lanbelisman la, sa kiksoz ki to'nn servi pou anbelir twa, to bizin pey zakat pou sa. Alor la, seki konsern nou, se li finn aprouv kan so madam finn anbelir li. E la, kan nou koz lanbelisman, bann misie ek bann madam, kan anbelir zot, zot bizin respekte bann limit ki sharia finn montre. Misie avek madam, toulede anbelir zot, me selman zot bizin respekte bann limit ki finn fixe. E dayer, dan Koran, Allah Taala finn dir, "Walahunna mithlu allazi alayhinna bil ma'ruf." Bann madam, zot ena mem bann drwa ki bann drwa ki zot misie ena lor zot. Kan Abdullah bin Abbas, enn personn enn fwa ti pe pase, ti trouv li pe pegn so seve. Li dir li koumsa, "To pe fer sa, e to kouzin di Profet sallallahu alayhi wa sallam, to enn dimoun koumsa, to pe pegn to seve, to pe donn enn atansion a to seve, to pe okip to seve." Li dir li, "Mo pe anbelir mwa pou mo madam, parey kouma mo kontan ki mo madam li anbelir li pou mwa, li fer li zoli pou mwa." Alor li montre ki li pe anbelir li pou so madam, e li dir li, madam la, li ena mem drwa. Parey kouma mwa, mo ena drwa lor li pou mo trouv li atiran, be li osi, li ena drwa pou trouv mwa atiran, pou trouv mwa zoli. Donk sa, ki nou trouv sertenn dimoun ki zis avan li marye, kan li ti pe al frekante, la, li ti pe gagn traka so labiyman. Me enn fwa ki marye aster, on dire li gagn traka dunya lor so zepol, lor so latet, finn bliye ki apel anbelisman. E sertin parmi bann problem, hein, ki okazionn pou sertin madam, li pe kit lakaz so misie, li pe sove avek lezot, parski misie la, li ena tel laz, me li pe montre ki, kouma dir, li vinn tro vie. Pourtan li ankor zenn. Me imazinn enn kou, ena sertin tifi, sertin madam, li pe trouv so boper pli sik ki so misie mem. E kouma leta li trouv sa, misie? Pa pe dir ki, kan li pe sove, li pe bien fer, non. Li responsab pou sa. Li responsab. Sakenn ki vinn koz ar misie la, oubien fer pa, boper la koz ar garson la. Get to laz ek to laz, to pe paret pli vie ki mwa, se pa fer koumsa. Kan li swazir pou sove, li koupab, li responsab. Me selman misie la ena enn par ladan, parski li finn koz sa ki ti la pou arive. Donk sa, se enn erer ki sertin dimoun zot fer. Donk, bann la bizin respekte bann limit ki finn mete. Alor, parmi bann labiyman, bann anbelisman, ena sertin kiksoz ki nou deza fini mansione, lor avek laswa, bann misie pa gagn drwa servi. Parmi bann kiksoz ki, kan nou pe koz lanbelisman, seki bann misie zot bizin evite, se kan bann misie met bann labiyman, zot linz, li bizin pa desann anba zot sevi, pou bann misie. Abdullah bin Omar, radiallahu anhuma, li dir, le Mesaze d'Allah, sallallahu alayhi wa sallam, finn dir, selwi ki finn trenn so linz e li pe fer sa avek larogans, Allah Taala pa pou get li zour Qiyama. Enn personn ki pe tann sa, li dir avek entel, be, eski li mansionn izar, sa labiyman ki bann la mete kan fer Hajj la, eski li mansionn zis sa? Sa personn la dir li, li pa finn spesifie izar, ni li pa finn spesifie semiz. Alor, ninport ki linz pou enn misie, li bizin pa les sa desann anba so sevi. Donk, fode pa nou fer kouma sertin ki li met so kalson jean, li depay kalson la anba, li pe rann minisipalite servis, li balie lari. Sertin bann zenn, kouma dir, mank dimoun pou netway lari, alor li rann minisipalite servis. Les so linz, li depay li anba, jean la, lamod sa, lamod. Donk, enn misie, li bizin respekte sa. Li bizin respekte sa. E parfwa, sertin dimoun, li dir, "Ah, ki ou pe vinn dir ou? Kouma nou paret dan sosiete?" Sa mem dimoun, demin li gagn travay, li bizin met so kravat. Li gagn enn travay, li pou bizin met so kravat. E kan ou get dimoun ki ou dir, ou pe met kravat, ou get sa. Me donk, li met so linz la, so sevi, li dir, "Kouma ou paret dan sosiete?" Enn dimoun pa mete sa kalite labiyman. E kravat, kan to mars lor lari, to trouv mazorite dimoun mete, oubien pli tigit dimoun ki pe met sa. Kouma to aksepte li? Donk, to bizin konpran, to enn mizilman, se enn kiksoz ki pou twa ki azir koumsa. Alor, fer li. Koumsa mem, enn personn ki li enn misie oubien madam, Abdullah bin Omar, radiallahu anhuma, li dir, le Mesaze d'Allah, sallallahu alayhi wa sallam, finn dir, selwi ki finn met enn labiyman pou fer li vinn renome dan lasosiete, savedir pou atir latansion lor li dan dunya, Allah Taala pou fer li met enn labiyman ki pou imilie li zour Qiyama, e answit pou met dife ladan, dan sa labiyman. Sa, li raporte par Imam Abu Daoud e Ibn Majah. Enn labiyman ki libas shuhra, se bann labiyman ki pou atir latansion. Savedir bann labiyman ki pa komin dan sa sosiete kot viv la, dan sa landrwa kot viv la, dimoun pa mete sa kalite labiyman la. Kan li pe met sa pou atir latansion lor li, dimoun la pa sipoze fer sa. Seki montre ki enn dimoun normalman li abiy li dapre seki so sosiete kot dimoun pe viv. Tan ki labiyman la li akseptab dapre din, alor seki bann la mete, li kapav met li. Dan Moris, ena sertin bann labiyman ki sa se bann kiltir de bann pei dan Lafrik oubien bann lezot plas. Bann la zot, zot abiy zot koumsa. Donk, enn dimoun ki pe res dan tel landrwa, li pa laba, li pa sipoze abiy li parmi so bann dimoun ki ena isi dan so landrwa, kouma bann la laba, zot, zot pe abiye. Parski sa pou fer li atir latansion lor li, akoz sa, li pa abiy koumsa. Donk, ki li swa se enn misie oubien enn madam, fode pa li met enn labiyman ki, dan so kiltir kot li viv, dan so sosiete, bann dimoun pa abiy koumsa. Koumsa mem, Abdullah bin Omar, radiallahu anhuma, li dir ki le Profet, sallallahu alayhi wa sallam, finn mansione, selwi ki imit enn qawm, selwi ki resanble enn qawm, alor li pou ansam avek bann la. Sa, li raporte par Imam Abu Daoud. Imit enn pep, imit enn qawm, resanble bann la, pou fer dimoun la vinn ansam avek bann la zour Qiyama. Bon, sa ve dir, imit bann la, se bizin bann kiksoz ki kan nou get sa, nou kone sa le gou intel sa. E non pa bann kiksoz ki komin. Bann kiksoz ki komin, ki li swa mizilman oubien kafir, zot servi li, zot fer koumsa, pena nanye de mal kan dimoun li azir koumsa, li servi sa. Parski deza, dan Makka, le Profet sallallahu alayhi wa sallam, so labiyman ki li ti pe mete avan ki li gagn revelasion, avan ki li gagn wahi, avan ki li vinn nabi, e so labiyman ki li mete apre, personn pa vinn dir, "Misie Touli met tel kalite labiyman, me apartir de la, li aret met sa." Bann sahaba, kan zot ti pe aksepte Lislam, dapre sertin riwayat dir, ena sertin dir, intel inn al ver Muhammad avek enn figir, savedir kan li sorti depi kot nou isi, inn al pou koz ar li, li ale avek enn figir, enn fizionomi. Kan li pe retourne, so figir inn sanze, so vizaz inn sanze. Savedir zot ti pe fini konpran, inn sanze, aster li vinn mizilman. Figir la, laparans la ti pe sanze. E, mo pa tann personn ki vinn dir, kan enn personn ti pe aksepte Lislam, so labiyman ti pe sanze. Par labiyman ti pe fini trouve, ah, me sa, inn aksepte Lislam, sa la. Seki montre ki dan so sosiete, labiyman ki bann la ti pe mete, kan zot aksepte Lislam, zot kontigne met li. Alor, enn dimoun, kot li reste, labiyman ki bann dimoun mete ki komin, mizilman, non-mizilman, zot tou met sa, alor li enn kiksoz ki li permisib. Me seki hadis la ve dir, se bann kiksoz ki spesifik a enn pep, enn group, enn kalite dimoun. Ki kan trouv sa, kone, ah, me sa, enn tel, sa, tel kominote so labiyman. Dan Lil Moris, nou ena bann labiyman koumsa. Par exanp, enn langouti. Enn langouti, kan ou trouv enn dimoun met sa, ou fini kone sa, se enn bandit sa. Sa, se enn Indou. Ou pa doute, me kan mizilman sa, pa dir koumsa. Non, non, dimande. San dimande, ou fini kone. Kan ou trouv enn kikenn met enn langouti, ou fini kone li apartenir a ki kominote. Donk, enn langouti, dan nou sosiete Moris, enn mizilman pena drwa mete. Parski pa pou nou, hein. Li spesifik a enn kominote, bann la ki met sa. Dan nou sosiete Moris, enn sari, nou kone kisannla ki met sa. Enn mizilman pa mete sari. Dan Bangladesh, bann la mete sari, bann madam mizilman. Me laba, se enn lot. Si zame enn madam, li vwayaze, li al laba, li met li laba. Li met li laba. Li pa marse ek mini-zip, pa tir latansion lor li. Li abiy li kouma bann madam laba la abiye. Li abiy li kouma bann la abiye. Me dan Moris, nou konn bien ki sari, se pa pou bann mizilman. E remarke, kan ena bann fet, lot tousa, partou bann madam la marse lor lari, ou trouve dayer bann la marse ek bann sari. Alor, li kler ki sari, se pa pou bann mizilman. Seki move ladan, dan lepok ki nou pe viv, kot avek tout sort kalite fasilite labiyman ki pe gagne, ena sertin bann madam ki zot misie posede, ki pa trouv nanye de mal pou aste linz pou kouver zot lekor, bann madam la marse ek sari, zot osi mizilman pe les terin deor. Dan bann maryaz, dan bann lezot resepsion fami, alor sertin pe mars avek sari, bann mizilman, inn vinn enn tipe, bann la inn koumans pran sa labiyman ki pou bann la, zot pe met sa e divan bann dimoun. E zot osi parey, zot lerin deor, ledo deor, se parey. Donk, sari, se pa enn labiyman ki pou bann madam mizilman dan Moris. Enn madam mizilman, li pa gagn drwa met enn sari. Koumsa mem, labiyman de bann santer, bann danser sega, bann la, zot labiyman ki zot mete, nou kone, bann gro gro fler lor la. Bann labiyman ki pa kalite larzer, hein, pou form ki li ete, bann desin, bann sort la. Me sa, kouma get sa, fini kone bann santer sega ki met sa. Alor, ninport ki labiyman, ki kouma ou get sa, seki vinn dan ou latet, se tel kominote, oubien se tel group ki bann la pe fer bann pese, ki bann la pe viv dan bann dezobeisans, enn mizilman, li pena drwa pou met sa kalite labiyman la. Me si enn kiksoz ki li komin, donk la, li permisib. Alor, enn kalson semiz, li permisib pou enn dimoun met li. Pena nanye de mal ladan. Parski dan nou sosiete kot nou viv, li zame kan ou pou trouv enn dimoun pe marse ek enn kalson semiz, ou pou dir, "Eh, ou al doute, mizilman sa, kalson semiz." Non, zame pa pou doute. Alor, li enn kiksoz ki komin. Mizilman, non-mizilman, tou met li. E kan nou dir non-mizilman, ek tou sa bann diferan group ki ena, Indou, Kretien, Madras, Sinwa, ena bann kiksoz ki komin. Ena boukou kiksoz ki komin. Nou kapav pena mem relizion, me ena kiksoz ki nou fer li, li komin. Alor, kan li enn kiksoz ki komin, nou pe fer li, la, li akseptab. Me si li enn kiksoz ki spesifik a enn sertenn kominote, nou bizin res lwin avek sa. E koumsa mem, fode pa enn misie oubien enn madam, li imit lot la la. Abu Huraira, radiallahu anhu, li dir ki le Profet, sallallahu alayhi wa sallam, li finn modi enn madam ki li imit bann zom, e enn zom ki li resanble, ki li imit bann madam. Sa raporte par Imam Abu Daoud e Ibn Majah. Donk, bann zom, zot bizin met bann labiyman ki spesifik, ki good, ki zis pou misie. E bann madam, zot bizin met bann labiyman ki zis pou madam. Fode pa ki enn misie li met labiyman madam. E fode pa enn madam li met labiyman ki pou bann misie. E nou trouv ena bann zom ki parfwa, sirtou sa lepok ki nou viv la, sertin pe krwar pe progrese. Alor ou trouv ki mem bann zom zot pers zot zorey. Bann zom met zanon. Ena sertin pa zis enn sel kote, me li met de kote tou. Donk sa, se enn vilin kiksoz. Misie pou met zanon, li pa akseptab sa. Din pa'nn otoriz sa kiksoz la. Donk enn misie, li pena drwa aparet, li pena drwa resanble bann madam. E bann madam osi, bann labiyman ki zis pou bann misie, oubien bann kiksoz ki zis pou misie, bann la ki servi sa, bann la ki fer sa, bann madam pa gagn drwa servi sa. Me si ena sertin kiksoz ki sa, li pou bann madam, la, li akseptab. Parfwa, kan nou get sertin bann linz, sertin bann labiyman, so form ki'nn koud li, be misie pa pou kapav met sa. Li pou paret drol ar li. Form ki'nn koud li, inn koud sa zis pou madam sa. Li pa pou misie sa. Donk la, li enn lot kiksoz. E kan nou get enn tipe, bann long labiyman ki bann misie mete, bann jilbab, e bann madam osi met bann long jilbab. Li long, li larz. Me selman ena bann diferans. Ou gagn par exanp enn zepolet ki pou zom pa met li. Ou gagn par exanp so form ki ena isi akote. Sipa ena bann pano, sipa ki ena ladan, sipa ena pos, madam pena pos. Ena bann ti diferans ki vinn diferansie, ki montre sa pou zom sa, sa pou madam sa. Ou kapav trouv enn labiyman, enn jilbab, sipa enn lot kouler, e ou trouv enn madam so rob li preske mem kouler osi, ou met sa sek lor lakord, ou pase depi lwin, ou kapav trouv lakel pou misie, lakel pou madam, ou pe kapav diferansie. Me si ou trap li, ou pou trouve ena bann ti diferans ki dimoun ki dan sa sosiete la, zot kone, be non, sa la, madam ki met sa. Ou pa trouve ena tel design la, ou pa trouve ena tel zafer, an sa li pou misie parski ena tel kiksoz ladan. Donk, kan ena bann ti diferans ki vinn montre ki sa la li pou misie, sa la li pou madam, la, li permisib. Me si pena sa bann diferans la, e kiksoz la li kone ki sa li zis pou madam, bann misie pa gagn drwa, e si ena kiksoz ki zis pou bann misie, bann madam, zot pa gagn drwa met sa. Donk, bann misie, bann madam, li permisib pou zot anbelir zot, me selman nou redir, evit bann kiksoz ki haram. Parmi bann kiksoz ki haram osi, se bann tatwaz. Bann tatwaz, pa gagn drwa fer. E souvan nou trouv lor lagazet, ena bann foto, e mem ena bann poster ki pe atir bann zenn pou zot al fer bann tatwaz. Me sa kiksoz la, li pa permisib dan Lislam. E parfwa, sertin dir nou fer enn tatwaz pou montre nou lamour pou tel kiksoz. Me azordi ou pe kontan li, demin ou pou degout sa, ou pou kontan enn lot, ki ou fer la? Ou met enn lot, apre enn lot letan ankor, lekel sa, li sanze. Lekel sa, mo kontan tel kiksoz, mo kontan. Sipa ena dimoun li met sipa lekip foutbol, sipa enn aktris, sipa enn nom, enn personn, enn santer, enn akter, enn foutboler. Be apre enn sertin tan, ou kapav degout li. Li pa drol sa. E la ki ou fer? Donk, akoz sa, Lislam pa'nn anvi ki dimoun vinn teknikolor, hein? Ki ou trouv ena sertin dimoun ki degelas sa. Ranpli ar tatwaz, antie lekor. Ranpli. Mo dir kameleon. Mo apel osi trouv so vre kouler. Ena dimoun, nespa? Ek bann piercing ki bann la mete, tou sa. Se bann kiksoz ki haram. Alor, li defann bann tatwaz e osi pou met bann fos seve pou bann madam, oubien mem bann misie pou met bann perik, oubien pou azout bann seve. Zot seve kourt pou bann madam, zot kontan long seve, zot azout seve. Li defann pou enn dimoun li fer sa aksion la. Oubien pou bann madam, zot met bann fant ant zot ledan pou fer zot paret zoli. Petet dan nou sosiete oubien aster la nou pe trouv li paret drol, me lepok avan, bann la ti pe fer li. E li pa drol ki ziska ler dan sertin sosiete, bann la ankor ki fer zot pe fer li. Zot met bann fant ant zot ledan, zis pou zot, zot fer sa pou paret zoli, oubien pou epil soursi, sa bann kiksoz la pou bann madam, zot pa gagn drwa fer li. E azordi zour, ena boukou bann madam ki zot fer sa bann kalite aksion la, e pou zot, zot pe rod fer zot paret zoli. Donk, limit zot a bann kiksoz ki halal, pa al ver bann kiksoz ki haram. Koumsamem, li permisib pou enn madam, li met mehndi, li permisib. Me selman, kan li pe met bann mendi, li bizin servi mendi ki li fer zis gagn kouler, me li pa fer okenn lez asiz lor lapo. Ena bann mendi korne ki vande la, bann madam met sa lor zot lame, e bann la kontan samem mendi la, zot pa kontan mendi fey la, zot kontan seki korne la, parski avek korne la, kapav fer boukou kalite design, boukou kalite desin kapav fer. E li fasil, li pratik pou ranpli lame la net, pou ranpli lipie la net. Tandis ki avek fey la, li ti pou difisil. Me samem bann mendi korne ki bann la mete la, bann madam la kone, kan zot pou lav zot figir, kan zot pas zot lame lor zot figir, li rough, li fer zot mem dimal. E zot kapav trap li, apre de trwa zour, zot trape, zot rise, li sorti koumsa. Trouve koumadir enn kiksoz kole lor la, li pe sorti. Me zot wazou, zot rousal, li pa pou konte. Donk, si li permisib, me selman, bizin met kiksoz ki li zis fer gagn kouler, me li pa fer okenn lez asiz lor sa lapo la, ki anpes delo tous zot lapo. Sinon, zot wazou, zot rousal, li pa pou konte. E kan dimoun li pe anbelir li, sirtou pou bann madam, li pa gagn drwa les so makiyaz, les so anbelisman paret pou bann zom etranze. Li anbelir li zis pou so misie, oubien pou so bann mahram, savedir dimoun so papa, so bann frer, garson, so dada, so nana, neve, bann ki mahram pou li, sa bann la li permisib. Me li pa anbelir li pou bann etranze. E seki vilin la, boukou madam, li met so, kan li dan so lakaz, zame li pou servi parfin. Zame li pou met so bann makiyaz, zame bann la met zot bann ornman, zot bann bizou, par pretex ki bag la, li pou kapav sorti, li pou sape, li pou tonbe. Konbien sa grander la, poz zot enn kestion. Konbien fwa zot tande ena madam inn perdi bag dan lakaz, inn perdi har dan lakaz? Deza tande? Me konbien fwa zot tande ki ena madam zot zorey inn desire, likou inn plise? Tande, pa tande, la? Souvan mo tande. Alor, kan bann la marse lor lari, se lerla ki zot met zot bann lasenn, e kan voler trape, pe rise, pe ale, likou inn plise, zorey inn desire koumsa, pe segne. Parski voler la, kan li pe vini, li prese la. So kamarad pe atann li lor motosiklet. Ena konbien ki tonbe, blese tou. Me bann madam la dan lakaz, li pa pou met so bizou. Zis kan misie la ti pe vinn frekante, la ti pe mete dan lakaz. Me kan fini marye, aster fini, aster li osi li bliye sa. Enn madam dan so lakaz, kan so misie pe retourne depi travay, pe gagn loder transpirasion ar li, pe gagn loder pwason ar li. Me andeor, li pe gagn zis parfin ki zot. Li pa pou rod pou vinn lakaz. Alor, enn madam dan so lakaz, li bizin prepar li pou akeyir so misie, li anbelir li, li fer li zoli pou akeyir so misie. Alor sa, se enn tipe konsernan bann lanbelisman, e li defann pou bann madam zot fer zot zong vinn long, ki nou deza koz lor la avan. Misie e madam, toulede pa gagn drwa les zot zong vinn long. E se enn kiksoz, parfwa se bann madam ki fer li enn tipe plis, me kanmem ena bann misie osi swiv bann la, zot fer parey, li defann pou enn madam, li les so zong vinn long, e sirtou sertin servi bann tintir. Bann tintir, li fer enn lez ki asiz lor sa zong la, donk zot wazou li pa pou konte. Si zame zot anvi met sa bann tintir la, zot met li dan bann zour ki zot pa fer namaz. Oubien bann mendi ki korne la, zot kapav met li dan bann zour ki zot pa fer namaz. E lerla, omwin dan sa set zour ki zot pou fer bann louvraz, espere ki li pou fini par li. Me konsernan tintir la, li paret ki li pa pou sorti sa kantite la vit. Alor, ena bann lezot kiksoz ki vande pou tir sa bann tintir la. Donk, si avan ki madam la pou begne, li bizin fini tir sa tintir la. Si zame li anvi met tintir, li met li dan bann zour kot li pa pou fer namaz, kot sa pa pou deranz li. E Abu Huraira radiallahu anhu, enn fwa, li ti zwenn enn madam, ki madam la ti parfim li, e madam la ti pe al masjid. Abu Huraira finn dir li, "O servant du Tout-Puissant, kot to pe ale?" Li reponn, li dir, "Mo pe al masjid." Li dir li, "Eski pou Allah ki to finn parfim twa?" Madam la dir, "Wi, mo met sa parfin la akoz pou fer Allah plezir." Abu Huraira radiallahu anhu dir li, "Sertennman mo finn tann le mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam dir, ninport ki madam ki finn parfim li, answit li finn sorti pou li al ver masjid, so swalat ki li fer pa pou aksepte ziska ki li retourne e li begne." Sa madam la, si li met parfin li al masjid, so swalat pa pou konte. Donk, enn madam, on va dir, si li al masjid, li pa met parfin, ok, so salat li pou konte. Me pou al masjid, ki pourtan pe al fer enn ibadat pou Allah, me madam pa gagn drwa met parfin al masjid. Se misie ki fer sa aksion la. Sa raporte par Imam Abu Daoud e Ibn Majah. Donk la, nou trouv ki li otoriz bannla pou met parfin la, me li met li dan so lakaz. Me boukou madam, boukou bann tifi, kan al lekol, zot met parfin, kan al travay, zot met parfin, kan pou sorti pou al bann maryaz, zot met parfin, me dan lakaz la, zot pa met li. Alor, li drol pou azir koumsa. Espere seki nou tande zordi konsernan lanbelisman, sa li pous nou pou nou interes nou avek nou laparans e nou koriz enn tipe bann move konsepsion ki ti kapav ena kot sertin panse ki lanbelisman, li pa pou nou sa bann dimoun pratikan, me li plito pou bann lezot. E nou rapel zot enn lot kiksoz, se konsernan bann misie, pou servi bann kiksoz pou tengn labarb oubien seve, li permisib pou servi, me selman fode pa bann kiksoz ki kouler nwar pa gagn drwa servi. Kouler nwar, bann misie, e mem bann madam osi, pa gagn drwa servi kouler nwar. Me zot servi bann lezot kouler. Me sa osi se bann kouler ki pa pou fer zot paret drol dan lasosiete, e li bann kouler ki preske akseptab. Assalamu alaikum wa rahmatullah.